Andri, sigur í fyrsta leik. Þú hlýtur að vera sáttu við niðurstöðuna. Ég mjög ánægð með liðið og úrslitin. Við spiluðum hérna að mínum mati mjög góðan handbolta. Vörnin var frábær nánast allan tíman og Davíð tók svona mikið af dauðafærum og opnum sjensum og svo steig sóknin upp svona síðustu 15 mínútur fannst mér. Komu stjörnumenn þeir eitthvað á óvart? Svo reiknaði með þeim? Það var erfitt að lesa í það fyrir leikinn vegna þess að það voru hérna, margir leikmenn sem höfðu lítið spila á undirbúrstíðumbilni eins og Ari og hérna og Egill. Þannig að hérna, það var svona erfitt að lesa í það fyrir leikinn en þeir voru svona svipað og við bjögumst við og vorum búin að undirbúa okkur fyrir það varnarlega í 6. vörninni og ætlum að ganga vel út í á og reyna að loka á línu. Við vorum búin að spila aðingarleik fyrir móta sem aðeir opnuðu línuna mikið í okkur og mér fannst við ná að loka því vel í dag. Já, til hamingju með þetta, hún fer vel af stað hérna. Já, that's it, takk, flott.